Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, nkauj muam yawm yij thiab cov phooj cov ywg nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Nyob rau hmo no, kuv txiav txim siab los qhia ib zaj txuj ci Hmoob rov los pab peb sawv daws. Tsis yog hais tias kuv yuav tuaj cem lossis rov qhuab qhia sawv daws, tab sis xav pab mus rau txoj kev zoo xwb. Yeej vim hais tias nyob rau lub caij no uas tau muaj tus kab mob tuag aws uas los Suav teb los ces ua rau lwm haiv neeg tau ntxub peb cov duab hau thiab peb cov tawm daj no heev kawg nkaus li. Kuv kuj tau pom thiab hnov coob leej ntau tus kwv tij Hmoob raug lwm haiv neeg muab caij tsuj thiab saib tsis taus vim lawv xav hais tias peb yog haiv neeg mab Suav. Nyuam qhuav tau ob hnub dhau los no xwb, kuj muaj ib tug neeg tawm dub tau muab phom coj los taw rau peb ib tug kwv tij Hmoob lub taub hau vim nws xav hais tias peb yog haiv neeg Suav. Nyob rau yav tom ntej no, kom sawv daws nco ntsoov hais tias txawm tus kab mob tuag aws no tau dhau mus lawm los lwm haiv neeg yeej tseem yuav ntxub thiab haj yam saib tsis taus peb tshaj qhov no tuaj. Yog li no, peb tawm rooj tawm ntsa mus rau qhov twg los kom peb txhua leej txhua tus xyuam xim thiab ceev faj kom zoo, es tsim nyog peb Hmoob rov los sib pab sib hlub sib koom siab koom ntsws li haiv neeg tawv dub thiab lwm haiv neeg mab Suav, es lwm haiv neeg thiaj li yuav saib taus thiab ntshai peb Hmoob nawb. Nyob li ntawm kuv tus kheej, kuv xav mas tsis tsim nyog peb Hmoob cov kiab khw yuav rov muab cov khoom noj nce nqi rau tej lub sij hawm zoo li no, vim cov uas txhawb nqa peb Hmoob ces rov yog peb Hmoob xwb. Lwm haiv neeg xws li mab Suav uas yog Cambodia thiab Nyab Laj lawv yeej tsis tuaj txhawb peb Hmoob cov tab laj ib zaug hlo li. Yog muab ua zoo saib, cov tab laj lossis kiab khw Amelikas lawv yeej tsis muab lawv cov khoom nce nqi hlo li. Tsuas yog peb cov neeg tawm daj Asia thiaj rov qab ua rau peb Hmoob thiab peb Hmoob rov ua rau peb xwb. Kuv kuj tau pom peb Hmoob rov sib txeeb txhuv thiab sib txeeb khoom vim txoj kev ntshai tsam tsis txaus. Nyob li ntawm peb Hmoob cov uas kuj tau mus sib txeeb txhuv thiab sib txeeb khoom siv, tsis tsim nyog peb rov muab tso tawm rau saum huab saum cua, xws li hauv social media lossis hauv Facebook rov rhuav peb Hmoob. Lwm haiv neeg los kuj tau sib txeeb khoom ib yam nkaus li thiab. Yog lawv muab yus tso tawm rau hauv los yus yeej tsis nyiam, ho yog yus muab lawv tso tawm rau hauv yam tsis tau tso cai ntawm lawv los los lawv yeej tsis nyiam ib yam nkaus li thiab. Yog peb rov los rhuav peb rau lwm haiv neeg saib ces teb chaws yuav rov luag peb xwb, yeej tsis qhuas peb hlo li. Txawm li cas los yog peb Hmoob tsis rov sib pab ces lwm haiv neeg haj yam yuav tsis xav pab peb nawb. Yog li kuv vam hais tias zaj txuj uas kuv yuav qhia rau peb nyob rau hmo no yuav pab tau peb cov neeg uas tsis muaj kev txhaum mus rau txoj kev zoo. Zaj txuj no yuav pab ua tau kom luag lub siab muag thiab tsis txhob ua phem rau yus, kom luag txhob tua yus rau lub sij hawm phom sij uas luag tau hais lus saib tsis taus yus thiab yuav npaj ua phem rau yus ntawd. Tsis tas li ntawd, yog muaj tub sab tub nyiag tuaj puab yus hauv yus vaj yus tsev lossis nyob rau yam kev yam ncua, zaj txuj no yuav pab tau kom luag txhob tua yus rau lub sij hawm ntawd. Tsis tas li, yog muaj tas npluaj lossis police tau muab yus nres tom kev los kom lawv ho zam lub txim thiab txhob muab ticket rau yus. Mas zaj txuj no kuj zoo rau cov uas nyiam mus ncig teb ncig chaw kom neeg phem ho zam lub txim thiab tsis txhob ua phem rau lawv. Ntawm no mus yog kev kawm. Nyob li zaj txuj no nws yog ib zaj uas tshem kev phem mus xwb, ces kawm lub sij hawm twg los yeej tau, kawm tom qab lub hli nqig los yeej tau. Ua ntej yuav kawm zaj txuj no yuav tsum tau tes nqhais lossis tswm ciab. Yog tsis muaj tswm ciab lossis tes nqhais ces yuav tau hlawv xyab. Yuav taws thiab hlawv puag tsawg tus tes nqhais thiab xyab los yeej tau, nyob ntawm yus nyiam xwb. Yuav siv tes nqhais tswm ciab xwm dawb thiab xwm daj los yeej tau, nyob ntawm yus muaj xwb, hlawv xyab los yeej tau thiab. Tiam sis qhov zoo mas yog yus muaj tswm ciab lossis tes nqhais yuav zoo dua, vim tus nplaim hluav taws ntawm tus tes nqhais thiab tus tswm ciab yuav ntsa tuaj txhawb yus yam li lub hnub ci, mas yus kawm tau thiaj li yuav txhawb tau yus. Yog yus taws xyab xwb los yeej kawm tau thiab, tiam sis tsis muaj kuab npaum li yus taws tes nqhais lossis tswm ciab kom muaj tus nplaim hluav taws. Nco ntsoov tias thaum yus kawm tas lawm tsis txhob tshuab tus nplaim hluav taws kom tuag mus. Yog yus muaj tus khwb ces muab khwb rau kom tuag xwb, yog tsis muaj ces muab yus ob tug ntiv tes yaim qhov ncauj mas coj mus nias rau kom tuag xwb, yus kawm tau thiaj li muaj kuab. Nyob li ntawm kuv tus kheej, kuv tsev neeg kuj tau siv zaj txuj no los ntau zaus lawm. Nws yeej pab tau kom cov tas npluaj lossis police txhob muab ticket rau yus, thiab kom ho zam txim rau yus rau lub sij hawm uas yus tsis nco qab faj tau tsav tsheb dhau ka mais lossis over speed limit. Ntawm no yog kev siv zaj txuj no. Thaum yus txheev zaj khawv koob no, yus hais lus ntxhi xwb, txheev kom luag txhob paub, yog ntshai tsam luag hnov ces txheev rau hauv yus lub nruab siab xwb los yeej tau thiab. Yuav txheev puas tsawg zaus los yeej tau, yim txheev yim leej, yim hais yim leej xwb, tiam sis yuav tsum hais lo lus uv tshaj xya zaus. Kev txheev kev tshuab mus rau tus neeg phem, yog yus tig tsis tau mus rau tus neeg phem ces kev txheev kev tshuab rau hauv yus lub nruab siab lossis tshuab yus lub qhov ncauj mus rau tus neeg ntawd xwb. Zaj txuj no yog kawm los ntawm xib fwb Lis uas kuj muaj lub siab dawb siab zoo. Yog li ua tsaug ntau rau xib fwb Lis, kuv yuav muab koj zaj txuj qhia rau saum huab saum cua no, es txawm zoo rau peb los yuav zoo rau koj thiab nawb mog. Ntawm no mus yuav qhia txheev zaj khawv koob. Txheev com txheev leej, vam com vam leej, yim txheev mas yim leej. Txheev lis los xib fwb, thoj los xib fwb. Uv, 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 uv. Txheev com txheev leej, vam com vam leej, yim txheev mas yim leej. Txheev lis los xib fwb, thoj los xib fwb. Uv, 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 uv. Txheev com txheev leej, vam com vam leej, yim txheev mas yim leej. Txheev lis los xib fwb, thoj los xib fwb. Uv, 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 uv. Nco ntsoov hais tias thaum yus hais lo lus uv, yus yuav hais puas tsawg zaus los yeej tau, hais kom tshaj xya zaus rau saud, yuav hais 100 zaus los yeej tau. Yog leej twg kawm tau coj mus siv los tsis txhob plhom moj thiab khav rau tus ub tus no, nyob tsam tus neeg uas yus yuav ua rau paub tias yus txawj lawm ces zaj txuj yuav tsis leej rau tus neeg ntawd lawm. Ua ntej kuv yuav xaus zaj txuj no, kuv tso foom kom leej twg kawm tau coj mus siv rau qhov zoo los tsuas pub leej leej rau tus neeg ntawd xwb. Es yog nws tau siv rau tus neeg phem lawm los kom tus neeg phem ntawd nws hloov siab hloov ntsws kom tsis txhob muaj cuab kav ua phem rau nws nawb mog. Thov kom niam txiv Faj Tim Huab Tais Ntuj tsom kwm rau peb Hmoob sawv daws mus qhov twg kom mus dawb los huv, tsis pub muaj hmab kiv tes hlua dawm taw, kom cov neeg phem ua tsis tau li cas rau nawb mog. Es zoo caij zoo nyoog kuv mam rov qab los qhia lwm zaj kom zoo tshaj zaj no nawb. Es nyob zoo nej sawv daws, sib ntsib dua.